Swilo leswi nga ta swi vula lana swi ta kun'wana ta ku na jamuka n'wana ku na fafada un'wana a vulavula sweswi nga ta vulavula hi yena swi tivaka vavanuna na vavasati or vuboti na vusesi or majaha na tintombi be careful loko hi vhakela ti-girlfriend ta hina or vahlekisani loko ku ve a wu se va na nsati kumbe u kuma ku i na nsati ivi hi vhakela girlfriend or muhlekisani hi swi tshika leswi swo hi fika hi siya swimbalo vanhu lava va tlharhi va teka swimbalo leswiya swa hina leswiya va swi yisa kule va swi yisaka kona i kuma ku loko n'hweti yi hela n'hweti na n'hweti wena i tshami khe fida yena hi mali leyi i rivala yini hi nsati na vana kumbe loko ku ri ke ni a wu se teka i rivala hi vatswari yena i fidetela yena ntsena hi mali liya n'hweti na n'hweti i mhaka yini i fike i siya swimbalo i nga va i fike i siya swirhangisi or i fike i siya ti-bra ivi munhu luya wa n'wanuna a swi teka a swi tirha swilo leswiya i ri munhu wa xisati loko a swi tirha i kuma ku wena i sapota n'wanuna right through or i sapota boyfriend right through loko i ri munhu wa xinuna i sapota xigangu or i sapota girlfriend right through mi va careful hi swilo leswiya a hi ali ku rirhandzu ri kona mara lerero i fambi khe siyetela timpahla ndhawu leyi hinkwayo u kuma ku i ri munhu wa xinuna i na vahlekisani va 10 hinkwavo vahlekisani na vona i fambe i siya swimbalo na loyi a nga ta ku loyi a wu swi tini u ya loyi wa kwihi kumbe i ri girlfriend i fambe khe siyeta hi swimbalo ka ti-boyfriend na loyi a nga ta ku loyi a wu swi tivi ku ya i loyi we kwihi hi ku loko n'hweti yi hela i ta hambi nyika boyfriend mali tin'wana boyfriend a ti tirhi mara loko u langute kuma ku i girlfriend ya kona ya tirha n'hweti na n'hweti tshama kha n'wi nyika mali because of what mi famba mi siyetela swimbalo ndhawu leyi hinkwayo a hi ali ku vugangu byi kona un'wana na un'wana vugangu wa byi lava ku va munhu wo ka a nga byi laveki vugangu na mina ya loyi vugangu na byi lava mara u kuma ku ni nge fambi ni siyetela swimbalo la ka tindhawu leti hinkwato ka vahlekisani na loko se mi ya vabya mi swi tivi ku mavabyi mi ma kuma kwihi a ni vulavuli mavabyi lama mo rima le nsin'wini le ku na mavabyi lama mo kuma ku mi biwa hi swifula vanhu va mi loya a hi vuli kona ka mavabyi lama mi tsutsumela ngopfu ka wona because of what mi famba mi siyetela swimbalo ndhawu leyi hinkwayo munhu i tshama kha a sapota vanhu right through a ri munhu wa xinuna hinkwako laha fambaka na loko va ku vona vanhwanyana va ri liya boti madlisa loko va ku boti madlisa ivi un'wana a ya ku na meni la ku vona ku boti madlisa a ya kule ka lava yaku ka vona va fika va n'wi nyika a tirha mpahla liya loko n'hweti hela va foyina va ri 10 kuma ku munhu wa tirha i holova ma 20,000 loko n'hweti sale hela xisele na 2,000 rand i nyike swigangu ndhawu leyi hinkwayo leyi hi mhaka yo famba a siyetela mpahla kumbe nyiketele ti-girlfriend hi mhaka yo famba a siyetela timpahla hi mhaka kwako la famba kona va teka timpahla letiya va ti tirha loko a ri munhu wa xisati hinkwako la i kuma ku loko va ku foyinele ri kaya kumbe wa tirha ku hala Giyani i weekend i kumbe boyfriend ku hala Joni i vhakela boyfriend for weekend hi Monday i swi tiva ku tlhelela ntirhweni i siya mpahla ku papa ni ta swi vona loko n'hweti yi hela ta tlhela ni vhaka futhi i va teka swimbalo leswiya a swi tirha loko a swi tirha loko n'hweti yi hela wena i sapota boyfriend tin'wana ti-boyfriend ti hakela timovha hi timali ta ti-girlfriend ta vona or hi timali ta swigangu swa vona va xisati munhu wa tirha mara movha leyi ku hakela xigangu xa lexa n'wansati because i teke mpahla liya xigangu lexa n'wansati a ya xisa kwale ku ni kombe mi ni tirhela yena ku n'hweti na n'hweti hamba ni nyika mali be careful vosesi be careful vo body be careful ni ri a ni ali ku vugelegele byi kona.